Contoh e mah, urang sumbayang we, sumbayang lo. Urang puaso we, puaso lo. Baa puaso kini? Yo, urang lah puaso tu, puaso lo urang. Cek awak bapahalo dek ka sagini alah. Baa sumbayang lah, jo, jo. Baa ka sumbayang lah 60, umua den lah putiah, baa ka sumbayang den, ah, ka cek urang kaliliang beko. Cek awak bapahalo lo tu. Sagini alah tu, kalau tu upah magari ka surau dapek tu. Upah ka surau, eh. Antahlah baa dek yo. Ayo. Ngeri awak mandanga tu, ah. Ambo manggigia mangana tu, kawan. Ndak diakui dek Nabi awak doh, umaik nan palawan ka sumbayang. Bantuang bana, baik sumbayang, Bapak. Dan cek lai bapak-bapak, ibu-ibu dunsanak, urang nan sumbayang ko indah iduik. Iduik e teratur, ndak kan pernah ka nyalau 3 hari, samo jo subuah tu sabalum matoari tabik, Pak. Ndak ka talambek-lambek e ka karajo, Pak. Ndak ka talambek-lambek e ka sawah ka ladang, Pak. Kenapa? Jago sumbayang subuah wakatu e sabalun matoari tabik. Indah solat ini kalau kito maknai. Tapi Bapak Ibu, baa magane, wakatu nan mamisahkan kito, Bapak Ibu, ari lah jam 12. Mako ambo capek an sudah e, karano ambo tahu ibu-ibu, apak-apak, ari lah jam 12 ko, Bapak Ibu, awak lah banyak lo nan ka dikangko dek awak e. Jadi oleh karena itu, Bapak Ibu yang berhormati, itu Isra Mi'raj 1 jam 20 menit saja. Ambo harapkan kapado kito nan basamo, semoga bermanfaat bagi kita. Tu ndak baliak ko minta ajo main dah. Ambo turun dek ka. Turun dia. Salamaik tinggal ka Musa, salamaik jalan ya Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi barancak pado burak, burak bubuang ka udaro. Dilayangkan pandangan jauah, diikutikan pandangan hampir. Pandai burak maninggi, burak marandah, kiro Nabi lah tibo di kota Makkah. Isra Mi'raj lah tamaik. Limo kali pagantian, 17 pamandangan. Ado waktu limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Kalau ka langik nan tujuah sampai ka hadrat Allah, tinggakan hayaik alimu, kudaraik iradaik, samiak basir kalam, baru sampai kito mamandang kapado la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Mohon maaf, ari ka bulan puaso. Ambo doakan kapado Allah, semoga bulan puaso kito bisa berpuaso dengan baik dan doso kito diampuni oleh Allah dan segala ibadah diterima oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnyo ambo minta maaf, ambo lah mamaafkan kito basamo. Mari kito sabalah, ya, bagi maaf, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulang haji, ibu-ibu, ibu hajah. Kalau pulang umrah, ado apak umrah sajo? Kecuali lah pulang umrah, ado ahli umrah, ado lah. Masih awak ke? Bawali. Banyak urang ka pai umrah, pai besok, Pak. Di ma rancak haji umrah tu, rancak kaduo, eh. Pun dah umrah. Tanggal ka Makkah, nampak awak umrah, kono bini tadi. Ko haji umrah, dek kayo. Iyo, dek kayo, pasal bisa dek. Dek kayo, itu haji, itu iyo. Sabananyo tahu ka anda, dek awak bini ka seseorang, dek awak ndak barasiah hati, mako kaluarlah sesuatu yang tidak indah kepada orang itu. Rumus itu ka Bapak Ibu, awak kalau lah bangih ka urang, nan buruak-buruak aja karajo urang tu depan. Iyo, kalau piti bakaci. Pasal tu kan. Wah, bukan. Tapi kalau awak ati awak elok ka urang tu, lah buruak karajo urang tu, pak elok apak awak. Contohnyo, awak cinta kepada seseorang. Kalau awak cinta ka seseorang tu, pala kengkang lah dia. Tapi tetap jo ganteng tu, Pak. sudah badoa. Kalau batunjuak, jadi bisa jadi tangan. Batunjuak tu kayak mana itu? Tu baru, oh, awak ni salah ni. Aku capek dah, aku baco, mana pergi doa ni, kasih dia aja. Kul. Ndak sah aku baco. A'udzu. Apo lo nak ka dapek tu, maikuik je nak buat. Cewek komputer tak waktu dia dengar dapek. Kau tu ah, TV tu, yo tu, eh, sudah lah ni. Cubolah. A'udzu. Biwajhillahi karim. Hadih tu, kana panjang. Yo, kalau sapanjang nan di apo tadi tu, ndak mungkin doh, Mak Haji. Kalau sapanjang di apo tadi, sia nan dapek dia, dapek dia tu, yo. Pitih tu kan. Oh, baju batuka tadi, yo. Iyo, awak dek media sanjo tadi bacaramah baju tu, baju hitam, kini dah buliah pakai itu deh. Ah, tukar putiah. Tapi kau nanti apa pun. Tolong ya, Bapak Ibu. Lai dapek dek awak tu, alun. Sakali lai. A'udzu biwajhillahi karim. Jadi kalau baco, a'udzu biwajhillahil karim. Buliah dicuboan. Beko awak pai ka Padang Lariang. Ado di beko nan tu nampak ado jawi-jawi lo labai. Pai kin sorang nampak gaek tu sinan. Konyo tembak. A'udzu. Ha, tu jan bagigik. Ha, cubo, cubo pagunoan kaji tu. Nyo, Bapak Ibu, yo, nan paralukan ndak banyak piluru doh, Pak. Nan paralu piluru ciek je, tapi positif, yo bana lai manganai. Tapi kalau piluru banyak, masih serak, 2 jam mandoa ka Tuhan, Bapak Ibu, tapi ndak ado kabua jalan. Ah, tu piluru banyak, tapi ndak ado nan babuka tu isi jalan, kan. Bunyi lah tu, tanah tu lah, iyo banyak. Piluru nan ado. Nah, itu doa Jibril. Bukan doa Jibril, doa mausia atau dalam perjalanan kalau ado hambatan-hambatan setan. Kok ayat kursi, baco ayat kursi, ndak doa tu, Pak. Ayat kursi tu amal. Bukan doa, cuma amal. Beda jo doa. Lah, sudah tu, Bapak Ibu, yo, kalau dapek dek setan ko, Bapak Ibu, yo, maaf, Bu, ah. Nan buruak batuka jo nan elok, nan elok batuka jo nan buruak. Contoh yang tadi lah elok karajo urang, buruak juo nampak dek awak. Lah buruak karajo urang, elok juo nampak dek awak. Tu nan setan, Bapak Ibu. Lah jaleh karajo paja tu salah ancak nampak dek. Ko dalam media awak. Tak apo-apo nan dibuek dek urang Japang jo urang Cino, Bapak Ibu, film seksual, film-film mesum, itu nan paling bajuta-juta ditonton urang. Tapi ceramah Abu Somad, ceramah MZ, ceramah Muhammad Arif, ceramah Edi Hidayat, ceramah Habib Rizieq, ceramah orang-orang yang potensial dalam dakwah. Barangkali ini tu dia 20 kali, tambah dia 8 tahun. Tapi Bapak Ibu, film mesum terjadi ini, ini, ini. 2 jam sajo, 20.000 urang manonton, Bapak Ibu. Tando tu, tando cenderungnyo manusia kepada yang jahat, kepada yang maksiat. Nyaman manonton yang buruak, nyaman manonton yang jahek daripada manonton yang diridai oleh la ilaha. Maaf, Bapak-bapak, wali dak barangkali manyampai tadanga dek Bapak Wali tu. Bahwa yang mahantui nagari awak kini ko adalah narkoba, kenakalan remaja. Iyo lah itu bana panyakik. Ndak lai kito jo, Pak Wali. Saluruah nagari urang lah kayaknyo, Pak. Tapi walaupun takah tu, jangan menyerah, wahai para orang tua. Jangan menyerah, wahai para ibu-ibu, wahai para mamak-mamak, wahai para imam katik, wahai para pemuka masyarakat. Jangan pernah mengeluh, jangan pernah berhenti manyampaikan generasi muda. Anda yang gadih-gadih, yang bujang-bujang, engkaulah nanti yang akan manggantikan kami di nagari ini, manggantikan jadi wali nagari, manggantikan bupati, manggantikan camat, manggantikan polisi, manggantikan anggota DPR. Anda yang gadis-gadis dan yang bujang-bujang ko nanti ka manggantikan ko mah. Kami akan berangkat lagi, akan meninggalkan Anda. Kalau ilmu ndak ditanamkan, kalau adaik ndak dipasangkan, Pak Wali, mamak-mamak ambo, mako nagari awak, awak nanti akan dapek sumpah karano ndak mawariskan agama ka anak awak. Mako masuak narako lo awak, gara-gara Iya, ini bapak, anak bapak, iya. Maaf, Pak, bapak kan udah deal surga, udah. Saya kan seorang haji. Maka haji pertama masuk surga, karena haji yang mabrur. Bagus, Pak Haji, kato malaikat. Tunggu sebentar, Bapak. Bapak diberi oleh Allah amanah. Mawang, ambo ndak terima. Kenapa? Ayah ambo ka musajik, ambo ka lapau badiai. Ayah ambo ka surau, ambo ka lapau badiai. Ayah ambo ka haji ka Makkah, ambo bajudi padiai. Ayah ambo bapaik puyuah rukun nan damai dan induak ambo, ambo bazina padiai. Ambo LGBT, ndak pernah ditagah doh. Ambo mabuak heroin, main film, jaketek, dicaliak je. Mano ko urang dah? Pandai je barang ni. Ko urang dah, dah. Pandai? Pandai? Ayo, ayo. Dia pasal bulan ni. Aku masuk-masuk. Kawan deh, alah deh, awak kan mangaji, mangapa kekelo? Ah, maaf, kalau itu, maaf, kalau itu tujuan dah. Pandai, ambo tu kan kurang konsentrasi, jadi dia mangecek, jadi ambo imbau lah deh, gitu kan. Ah, ndak andeh tu kan deh. Kalau beko, bagi mereka ndak. Ah, alah, Bu. Jadi labu ko payah, Bu, labu. Ah, tu, landeh. Alah. Masuk, ah, mantap, oke. Kan bisa menolong banyak boleh itu. Ah, Bapak Ibu yang menghormati. Jadi akhirnya bagaimana? Akhirnya ini bapak anak amanah. Bapak tidak tanggung jawab. Terus bagaimana saya? Terpaksalah bapak menanggungjawabkan anak bapak. Bapak haji dan anak bapak ini masuk neraka. Coba tanyo ambo, kalau di akhirat, lai bisa awak naiak bandiang di kaduan ka pangadilan ka polisi, bisa tak? Wak ndak mau dihukum tu, minta tolong wak bantuan hukum. Ado urang manolong? Urang di akhirat ado jo tolong lai? Ah, ko urang nan salah paham jo lai. Kecek ungku, kecek ustad, kalau lah mati tu ndak ado bisa manolong lai. Salah danga. Ndak bilo lah mati lah. Nan indak bisa ado tolong tu lah di yaumil akhirat. Baa mako ndak ado urang manolong ko? Sabab urang lah mati sado alah, eh. Kalau kini kakak ambo Bang Opak Joro mati, wang kini wang, ado manolong eh? Anak eh, ambo eh mandoa, doa banyak ko mandoa ko mahal wang. Allahummaghfir lana, Allahummaghfir lahu. Ajo lah mati tu kan? Cecek-cecek ajo lah mati, Allahummaghfir lahu. Awak jadi berdebat ulang antara mandoa jo ndak mandoa. Sedang kito mah bukan isi doa. Aduh, gigi segala-galanya. Dia berdoa. Sapa mandoa ko dak ado guno e doh, ciko, paling itu kan tolong-tolong dek kirek doh, ciko. Nyo ndak mangarati. Nah, indak ado tolong tu nanti bilo hari lah kiamat. Nyo ndak ado tolong itu doh, sapa hari lah kiamaik. Awak lah samo mati, lah di yaumil mahsyar sado alah e. Sia nolong? Samo jo Bapak Ibu, awak lah kapa tabaliak, awak lah mayik, sia nolong? Awak samo lah pandam, samo lah mah. Tapi kalau kini bisa, urang tu karam, awak indak bisa awak tolong tu jo. Takah tu nan kecek Nabi. Apo kato Rasulullah dalam hadisnyo, "Man mayyita fil qabri," tidak seorang pun urang dalam kubua, kecuali bagaikan kapa yang karam dalam lautan, yang maharoknyo urang karam kapado urang nan indak. Kan iyo ka urang nan indak karam awak tolong dak? Awak samo-samo nolong, awak indak tahu, minta tolong, minta tolong, dia indak karam awak aja. Awak lah samo di akhirat, ya, tapi kalau kini bisa, diancak mati kini, baru nanti. Bisa Tuangku nolong. Bisa Tuangku nolong. Oh, Pak Edi Kosasi lah berlalu, Tuangku lah lalu, dia dah tolong tadi rumah sakit umum ke Jakarta, di MTMC Padang, Bukittinggi. Ah, doa nan partamo, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Semoga amalnyo dan dosonyo diampuni oleh Allah. Dalam media lah beredar. Lah banyak doa, Pak Ji. Amin, amin, amin. Doa lah masuk aja. Amin, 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 amin. Amin, amin. Kadang dulu kan amin dulu tu lewat mati je. Lah mati aja lah. Amin. Nah, mati tu dia beli tu sudah aja. Ado lo urang amin supayo benda awak tarimo, ado lo urang amin supayo awak capek mati. Dah. Nyo amin tu macam mana ni? Tapi, anak dede tu jadi wali, pandai awak nyo kanyo jadi wali kan. Ah, mati je lah. Ah, jadi itu tu kan suuzan namonyo tu, ah. Itu buah sangko, ndak insya Allah nak lewat tu. nan berpulang tu lah, imbau jo ayah macam dapek dek Fatihah doa ni, Ngku. Kan iyo minta ka Tuhan dah. Ah, nan ma nan saliah, Ngku, imam khatib tu nan dianggap dek awak saliah. Mako nan mandoa tu urang saliah. Ndak anak awak je doh. Kadang ado awak ko ndak baranak lai, sia doa awak. Urang mandua ado baranak sapanduak. Oi, urang padusi, kok tahu awak urang mandua lai ado baranak. Ah, sia mandoa nanti ko, iyo dipaturuikan paja setan ko, eh. Iyo nan mangecek ndak ado tu doh, doa tu, dia tu nan perangkap setan. Bako perangkap setan tu dibalikan tu, gara-gara kecek, eh, bacakak urang dia. Nyo ndak mangaji, ndak ado kaji urang deh, ndak mangaji, itu ndak basuo dek ang kaji, eh. Mangaji awak mah tantu dek ang kaji, eh. Suruah mangaji ka Sutan Pakiah nyo tu kamari, ah. Iko dikecek dek kaji ndak ado, nyo ndak mangaji, mano ado kaji dapek, eh. Ado kanak-kanak, yo, sumbangan kanak-kanak. Jadi, kalau urang mandua, ndak ado baranak tu. Kalau anak awak je mandoa awak tu, urang mandua protes nanti. Urang gadih ado baranak, Bapak Ibu? Kalau mati, sia doa dek? Urang bujang ado mati nampak dek awak? Ah, sia mandoa dek? Ado urang bujang baranak? Ah, mako ndak batua tu doh. Kalau jo mukasuik e jo urang nan mandoa tu anak awak je, ndak batua. Apo mukasuik tu? Anak dan orang-orang yang sabab anak ko ndak lahia dek awak, eh. Anak Jori ko anak ambo lo tu mah. Anak Ajo tu anak lo dek ambo tu mah. Anak Uda ko anak ambo, sabab awak kan bersaudara. Anak sanak awak, anak kakak awak, anak awak juo. Kan model itu dalam adaik Minangkabau dah. Tu dak adaik tu, Pak, itu agama Islam. Nah, diadaikkan di Minangkabau ini sebelum masuk Islam di Minangkabau, lah tu urang Islam, Bapak Ibu yang hormati. Setelah itu, Nabi mancaliak urang malakak kapalo. Sia nan pacah kapalo Abu Jibril? Inilah umaik engkau nan indak amuah sumbayang limo kali sahari. Ibu, bapak, amuah malakak kapalo di akhirat nanti? Amuah malakak kapalo di akhirat nanti? Kalau indak amuah awak doh, tolong sumbayang limo kali sahari. Ndak amuah samo tinggi kanian nyo bakaki nyo. Ado nampak dek awak urang nyabuik usalli fardan zuhri sadang mako, usalli fardan subuh. Emang kalau subuh isya deh. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Ado nampak dek awak apo urang pakoa pakai subhana rabbiyal a'la? Bilo kan disabuik itu, Pak? Panjang. Ada. Gaya aja. Nyo iko nan malasuannyo. Lah jam 2, ndak pernah urang bakuah-kuah sakali lah. Tapi kalau mangaji, kalau lah kapalo angku manyampai, ya. Amaku ado jam 2 cari lo jam tu. La ilaha illallah. Tapi kalau lai pandai ruku, insya Allah ndak apo-apo. Sudah tu kok, inilah kelebihan urang bakuah-kuah. Ndak pernah nyo ndak konsentrasi, cubo sumbayang model. Kok bakuah-kuah, tunggu sudah putiah. Bukan ibu je, Pak. Putiah tu jangan salah. Kan iyo, iyo. Iyo kan? Mau indak? Kami cek indak. Tali gantuang ndak tahu. Anu, babi aluih. Ndak lah, babi gadang. Tantu dah jalan rumah, eh. Amak tantu, tantu je rumah. Lupo lah tu lema je dah, wai je dah. Ah, tu pun duo tu, ah. Kalau dia tu, kalau awak ka cuki di siko lah duo, kok sadonyo duo, ah, berarti di kartu mati awak cuki tu. Dia cuki nak sampai lagi ka mayik tu, ya. Ah, mau tunjuk aja lah dia. Ah, kalau ingin ajo manang bawa taruih, andoan kartu duo taruih. Ah, sah cuki lah suai kartu itu, andoan, kau jangan andoan duo doh. Ah, tapi kau cuki sinan, jangan sakalua aja, tapi kartu lah, lepas apa tadi, sakalua aja, kau cuki sinan. Di kartu kau andoan di bawah lapiak. Tapi kalau ndak pandai, mangicuah aja, cubo bampo, dah kakalahan dah. Tunjuk anak bampo, pakai. Tapi, Pak, kok kayak gini awak konsentrasi? Dek awak, kacau di simpang anu, simpang Abuih, simpang Lancang Kuniang, Lancang anu, Lancang. Ado simpang Lancang. Iyo, kato itu simpang Kalancang kiri jo Kalancang kanan. Dek awak, wan bawa bagi dek wan lepeh, wan nak tajua, sumbayang wan nak tingga. Tu baru dek awak, iyo, kecek, kato tu. Iyo, kawan dia tu, iyo, tu, wan, iyo, jangan sumbayang jo awak, kecek, kecek. Samo lo. Samo lo, tele, wan, samo je lagi. Paja kecek Abi tadi, kok manangih kecek guru, kok ndak sumbayang, awak dipandang dek api narako. Kalau kecek Abi tadi, kaji balawanan, kalau sumbayang jo awak tataguah awak, ilmu awak maruih. Ah, tapaso awak ndak sumbayang, kalau sumbayang, ilmu lai. Ah, siriah asa saka asa lai. Nah, tu jauah kok ndak sumbayang. Astagfirullah. Orang yang tidak sholat seperti ini, nanti dia akan neraka mamacah kapalo di akhirat, Bapak Ibu. Ambo harapkan kepada seluruh manusia, indak usah ambo, mama-mama ambo, apa-apa ambo, di mana saja mencari kalian malam hari ini, pastikan Anda sholat lima kali sehari. Coba ibu-ibu ati pakiah lah awak sangalen tu. Sabanyak ko ado teh sajak iduik sampai kini lah pernah awak baganti mangok. Ndak takana ado awak mangok. Alah pernah awak baganti maiyuik angok, maiyuik angin. Sagalo dosa nan hadir nan lai mangarati, lai pernah awak baganti mangok sampai kini. Kalau ndak ado oksigen bisa awak mangok. Kalau ndak ado aia bisa awak minum, Bu. Sia madoan oksigen angin? Sia magiah aia, madoan aia? Sia magiah awak razaki? Cek lai, sia maiduikan awak? Sia magiah kudaraik? Sia magiah iradaik? Sia magiah samiak basir kalam? La ilaha. Cubo bukon ka ciek je alasan awak mangko ndak namuah sumbayang. Urang nan ndak dosa ambo siko doh. Alasan mereka mangko ndak sumbayang. Iyo, Mak. Hayat sampai basir kalam, ilmu, kudaraik, makan, minum, laki, gai Tuhan magiah, Mak. Awak dulu ado balaki nyolong lahia, Bo? Ado basuami pun nyolong lahia? Kini ni ado suami, Bo? Bara? Ibu tu indak je, aku nak balaki, nak balaki, Mak. Oke. Kelas Lai mangarati sajo. Pantiang mangarati kan ndak rancak kaji dah macam. Nan pantiang kan mangarati audien itu lah sabananyo dituntut dalam agama. Mangarati maksudnyo. Nah, jadi kalau untuk sholat, ndak ado alasan. Kenapa? Sholat dimudahkan Allah. Ndak talok tagak, duduak. Ndak talok duduak, tidua. Ndak talok tidua, megeang. Ndak talok megeang, main lantang. Ndak talok main lantang, malu. Ndak talok manunggu di gari je mato. Ndak talok main, ndak talok jalan main go. Amate. Usalli hazal maiti fardal kifayati itu. Arba'al takbirati itu. Makmuman au imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Babo ne niaik wak di sumbayang, ne ko awak sumbayang ne. Mantap ka sana, ambo ingin ka bawah ne sumbayang dulu. Kok ka di sumbayang urang juo awak sajak ko sumbayang. Kalau Nabi mengatakan orang yang tidak sholat jangan kamu sholatkan, maksudnya orang kafir, bukan orang Islam. Jangan salah paham dulu tu. Kau jangan ada ujung-ujung main aja sumbayang ne. Anda salah paham. Nan dimukasuik Nabi adalah orang yang tidak salat adalah orang kafir. Tapi kalau urang ndak ka Jumaik mati, jan ndak sumbayang juo, urang Islam ka Jumaik, nan indak ka Jumaik. Rukun Islam tu kan aci, rukun Islam tu kan limo. Jadi kalau ndak ado sumbayang, maka pun nan ampek lain tu ndak ado guno, Bapak Ibu. Ndak picayo, Ibu cubolah. Ko contoh yo tonggak, dindiang, lantai, atau cubolah kalau tonggak ndak ado, ndak ado guno, cek lah itu. Di ma kek dindiang? Ma kek ka salatok? Tonggak ndak ado. Ah, mako kato lo, puaso, zakat, haji, ndak ado guno e doh, kalau ndak ado awak sumbayang. Dan di balik itu, Bapak Ibu, sumbayang duduak tagak, ndak lo ado mungkin guno e doh, kalau ndak tantu di awak nan disambah. Sia nan disambah, di ma tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo urang nan disambah. sabagai manusia ko, ikolah urang nan lai amuah mangaluakan razakinyo basadakah di jalan la ilaha. Lai ado mambaok pitih ka musajik, Bapak Ibu? Bapak-bapak, ibu-ibu, lai mambaok pitih awak? Beko. Jan agiah ka ambo salah lo bunyi tu, jauah-jauah dari Jakarta pulang ko untuak mintak sadakah, ndak kan pernah itu, Bapak Ibu, yo. Ndak itu doh. Cuma mangko beko untuak mambangun surau atau ibo atau enggak aja jujur baru. Samo-samo beko, Bapak Ibu. Setelah itu, Nabi tibo di Masjid Aqsa, naiak lagi ka Masjid Aqsa tujuah, tibo di Hadratul Qudusiah, dapek sumbayang 50 kali sahari samalam, gelar Habibullah, khawatim Surah Al-Baqarah. Nabi turun baliak. Ako Muhammad, sumbayang 50 kali ka, ndak talok di buek ko 50 ko doh. Tu baa nyo, minta kurang ka Tuhan. Dek Nabi, dek sayang ka awak, Bu, 50 awak sumbayang sahari samalam, bilo awak ka makan gai ko? Bilo awak ka manggaleh gai? Bilo awak ka sawah gai? Bilo manjek kambiang gai? Gai ambiak ciek awak sumbayang. Tuang gai tu kiro tu bodoh ado gai. Tuang tu bodoh ado gai. Dia tu baa nyo, minta kurang limo, limo, limo. Akhirnyo dikurang dek Tuhan. Bara tingga limo, Bapak Ibu? Ndak tantu doh bara tingga, indak, baa bara dikurangan Tuhan. 45. Bara tingga tu lai? Bara tingga Muhammad? Limo tingga lai ka. Ndak tahu ado baa iko limo tu Muhammad. Tu baa caro e, minta kurang baliak, minta je duo kali satahun. Malu ka? Limo ka, kalau taruih di umaik ka, baranti jadi umaik Muhammad. Masya Allah, la haula wala quwata illa billahil azim. Kok ngeri ko, Pak? Kecek Nabi, kalau ndak sumbayang limo salam tu ndak umaik den tu. Antahlah baa nyo.